Lima llaqtapim kachkanchik. Kay llaqtamantapacha risunchik Pausa llaqtaman. Pausa llaqtaqa kachkan Parinacocha llaqtapa waqtanpi, Ayacucho suyupi. Arí, chaypiña tupasun. Mayumanpas anchuykunim. Ñawpaqtaqa Limamantapacha Panamericana carreteranta Yauca llaqtakama risunchik. Hayka pachapitaq chayasun? Yaqa suqta pachapim. Yauca llaqtaqa Arequipa suyupim kachkan. Kay Yaucamantapachañataq Coracoraman riq carreteranta risunchik Pullo reparticionkama. Chaymantañataq ucharisunchik Pullo llaqtakama. Yaucamanta Pullokamaqa yaqa tawa pachapim chayasunchik. Chaypi qhiparikusun iskay semana, chakrapi llamkasun, triguta rutusun, hinallataq trillasun asnuchawan caballokunawanpas. Chaymantañataq qhipariq sarata kutisun. Kaymi kachkan muru sara. Kaykunata tukuspañam Pausa llaqtaman risunchik tutallamantaraq, manaraq inti qispimuchkaptin. Kay Pullo llaqtamanta Pausa llaqtamanqa Inkahuasi pampanta, Inkuyu llaqtanta hinallataq Quilcata llaqtanta rina. Yaqa iskay pacha patmanpim chayasunchik. Pausa llaqtapa sutinqa ichapas Pawkar kaq qichwapi simimanta qispimurqa. Kayqa munay marka ninanmi, ancha sumaq marka, waytayuq, sisakunayuq. Pawkar del Sarasara suyupim kachkan, Sarasara apupa qipanpi. Sarasarataq sara kaq simimanta qispimurqa. Chay Sarasara apupa waqtankunapis hatun rumikuna kachkan, sara mamaman rikchakuq rumikuna. Chayraykus kayna sutichasqa karqa. Sarasara llaqtaman rinapaqqa pista carreterañam kachkan Coracoramantapacha. Llaqtaqa 2524 patapim kachkan. Limamanta pachaqa 800 kilometrospi kachkan. Iskay punchaw enero killapi 1985 watapim paqarichisqa karqa kay Pausa llaqtaqa, Fernando Belaúnde Terrypa kamachiyninpi. Ñawpaqtaqa Parinacocha suyu ukupim karqan, kunanñataq Paucar del Sarasara suyupa uma llaqtan, capital cervantina de América sutiwan riqsisqa. Imanasqataq kayna sutiwan suticharqanku? Ñawpa pachapis colonia pachapi 1607 wata octubre killapi Pausa llaqtapi tiyaq runakuna, wiraquchakuna, mistikuna, ayllu runakunapas corregidor Pedro de Salamancapa mañakusqanmanhina kaypi paqarichirqanku teatrota qawakunapaq. Don Quijote de la Mancha sutiyuq Miguel de Cervantespa qillqa maytunmanta. Kaytaqa rurasqanku Juan de Mendoza y Luna, Marqués de Montesclaros hina riqsisqa runapa mañakuyninta. Kaytaqa rurasqanku Juan de Mendoza y Luna musuq riyninku yupaychanankupaqsi. Payqa Marqués de Montesclaros sutiwan riqsisqam karqa. Kay teatroqa tukuy América suyupi huk ñiqin kutipi paqariqmi karqan. Don Quijoteqa iskay wata paqarimusqallanpi rurakurqa Pausa plazapi. Tukuy tiqsimuyupitaq iskay ñiqinpi qispimuq karqa. Ñawpaqtaqa Valladolid llaqtapim Españapi paqarichisqa karqa. 1605 watapi Don Felipe sutiyuq príncipe paqarimusqanta raymichay. Kunanqa Paucar del Sarasara suyuqa 10 distritoyuqmi kachkan. Pausa, Colta, Corculla, Lampa, Marcabamba, Oyolo, Pararca, San Javier de Alpabamba, hinallataq San José de Ushua, hinaspa Sarasara. Kay Pausa llaqtamantam karqa tayta Jaime Guardia, hatun amawta, ancha munay charango waqachiq, takiq. Chaynallatam takinchik, tocanchik, maypipas chaypipas kaq chayllatam. Imaynam llaqtaykipi yachasqaykita chaynallatam ruwanki. Aypa aypam amigoykikuna kan, llapan para Perú llaqtapi, mundopim amigoykikuna. Hinallataq kaymantan kachkan amawta Sócrates Zuzunaga, munay maytukuna qillqaq. Kay Pawsa llaqtamanta risun Mirmaka llaqtataraq, qichpallapin kachkan, 10 minutosllapi, carruwanqa. Delitoytaqa cumplichkanim, delitoytaqa pagachkanim, puyulla hina purillaspay, paralla hina waqallaspay. Chaypi kachkan Baños Termales de Mirmaca, sumaq munay quchakunam kachkan, quñi yakuyuq, armakunapaq, tuytunapaq, purinapaq ima. Kay quñi yakuyuq quchakunaqa Mirmaca wayqupa patanpin kachkan. Manaña mamaypas kaptin, manaña taytaypas kaptin. Chaymantañataq Pawsaman kutimusun. Chaypin kachkan hatun raymi Apóstol Santiagopa sutinpi. Hinallataq Apu Sara Sarata yupaychanku. Kay plaza chawpimantapacha qhawarichkanchik Apu Sara Sarata. Chaypin yaqa suqta punchaw raymichanku, hinaspa turu pukllayta sutinpi ruranku kay taytacha yupaychanankupaq. Kay raymiqa julio killapin kapun, 23 punchawmanta 28 punchawkama. Kunan wataqa turu pukllaypaqmi hamurqanchik. Chayllam chay wawqi paniykuna ñam Pawsa llaqtata riqsirqunchikña, huk kutipiña kutimusun. Kunanqa Pullo llaqtanchikman kutipusunchik. Ichaqa suyaykuyraq, munankichu kayna hina ruwaykunata qhawarikuyta? Chaynaqa aylluchakuy kay kanalniyman, hinallataq mastarisiway. tukuy llaqtakunapi llaqtanchikta riqsinankupaq aylluykiman masiykimanpas apachiy.